ព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តស្រីជូតរវ័នឃុំត្រពាំងស្រាបស្រុកបាទីខេត្តតាកែវដោយព្រះអង្គជាចៅអធិការបានអនិច្ចធម្មការប្រឆាំងសុខកន្លងទៅនេះចំពោះមុខបុត្រាបុត្រីចំពោះមុខព្រះសង្ឃ ចំពោះមុខពុទ្ធបរិស័ទដោយយមភុបាលមច្ចរាជមកផ្ដាច់នៃជីវិតរបស់ប្រសពមិនរើសមុខស្លាប់នេះមិនរើសមុខទេប្រគុណម្ចាស់ញាតិយមយាយតាមច្ចរាជគាត់អត់មានយល់មុខថា บัวจิตสังหายเนี่ยมีตรอบอกญามนตรีได้นิมนต์ตรอบมกยุคปะประปันมานก็ได้ก็กิจปีจะได้พลับนี่มันมาได้ทำไมยังบอกเกินนามวยกิจอ่อยพอดมานตี กรอนแต่รูปยืงมวยยืงก็กรุบกรองเหมือนบานเงียดโยมประลังประปันมานเนี่ยดัดใจก็ประลังประปันนังได้ไอ้ไงนี่เกิดไงเต้าสมดายทอติสนาเกรใบ ใบแกรยกปีมวยมาแกรยกปีปีมาแกรยกปีใบมาแกรปันยกปีมวยได้มันมาตรงไหนจำยกปีใบนี้ปีละไงที่ใบคือยังสมได้ประชาชนเนี่ยแต่มาดองไอ้ไงนี่เงียบโยมยิ่งตาปวดบาดสัตว์มันเจยมอย่างจรานได้มันไม่นิมานิมนต์ประซองตู้แต่สระบัตรีได้ไม่มาปรบปีที่มันสกอล มีโลกอภิบาลคณะอภิบาลพระปฏีนมันตรีชกาทั้งอ้อมาปรบปีนักขันประสบอำนาจในตัวนิตีระบอบประสบนั่นคือจิตเจ้าดิกาคณะกรุบกรองวัดบรรโตเวนตั้งที่ประสบบนมอกจังประสบไปให้จิตใบที่บุญให้เงียบงงพุทธบารสัตว์แล้วก็ปงรอเจ้าดิกาบรรโตเวน จะหมกหาวถ้าบนประสบประสบประสังแก่หาวประสบหายประสบไปมาไปไอ้มาปีเนี่ยกลับมาไปอัดจอลจอลดอดังหามเจนโจรก็หาลิงยุ่งมาก็แล้วดักนองกระดาตั้งพิมพ์ซอลเมนมานะมินรือกุมราเป็นที่ นอเงียบชังมองปั้นว่าเมียงจอลเป็นหรือใดหรือจึงกับรักในเย่ได้บ้านปั้นเอาไปออกจอเต้าโดยจึงเกี่ยงอัดเปรย์ยังได้หรือลดชังงัดชังจนตะลึงงัดชังอย่างนามมันยูรูเปลี่ยนกายยืงก็โดยชนะได้ไปเล่าขยมกันนาธรรมาเพียบตำแดงระเบียบปอยชาวิสัยจินี จมวยพระองค์ครูติสาจาครูโสดำวัดโสภีหาวัดกอกเงียบโยมชกวัดชบหายพระองค์เต้ารังเต้าไอ้ก็จะโกนสกโกนภูมิเราภูมิพระเจ้าเชียงยืนได้ที่มันเราใช้ไงพิวัดเตรียนวัดไรจุดยืนไอ้ ปัณฑบางมันระบุเรียนนวัดปุณณ์นุ่มบำราปัญจกุลปัญจุนไอ้ก็มานิมนต์เต่าปังเรียนประซังนวัดก็พี่ก็มาตรวจสอบไงนั่งไงปัณฑกาเจนโจรวัดมือวัดกรุบตะกุลนวตาตากรุบมันแมนระดับกรุบก็นรุตีตัวใบโลกอันนี้จะทอมเต่าให้นวตากากีระเวะกรุบนวตายอประเนบัตตุกจะโอปเชีย ตุกจะจักตุมรู้แต่นกนองอารามระบายยืนในยืนโยมพุทธบริษัท
ពេលលោកធរទេសនាខ្ញុំកណាមិនបាច់ចាំបរិយាយវែងឆ្ងាយពីការរស់នៅទឹកដីយើងទៀតទេដែលបានសំដែងរៀបរាប់ក៏ប្រច្រើនហើយដើម្បីជំរឿនពេលវេលាញាតិញោមក៏មិនចាន់បានហូបបបមកតាំងពីម៉ោង 1 មកបបចុងភៅក៏ចេះបបទៅយើងចុះពីទេសនាទៅវិញទៅ đầm bay phó ăn khóa chiếc cò đó chăn là thật cầu trên tàu với chết lãng chiếc cò hãy lãng chiếc cò cho tôi ngồi được con thay cho cô mà lê để con thoát mà lê bởi nhiên nhung bùm con bùm phu khăn là rừng tự đọc cù nì tự đọc cù lúc mình chăn tí chăn là bạc ca tha là bao âm rời ha tin nhân tàu em lo hai chiếm nó bị lãng lươn nhóm mà tự nôm khám còn chắc ฉับพลับได้กันอายุมาชันจรานก็บ้านฉับโจเป็ดได้ไอ้โจเป็ดอยู่ๆเต้าโดนหลุดตาฟองจังไอ้ประสาทยังจังอ่ะแต่ชื่อประสาทปีประสาทใบยังยังยงจังคือกําอ้ายหัวเป็ดคันนั้นก็มือคลูนมือแปรนก้มผมโป๊ะพลังเป็ดประหยัดจิตกรนั่งล้างจำนั้นอย่างนั้น จำนั้นเป็ดณโลกธรรมนั้นญาติโยมตั้งใจจังเราខ្ញុំកណានឹងចាត់ចែងប្រធរដោយពីម្សិលមិញព្រះវិន័យធម៌នុគុណប្រកបទីលោកបានសម្ដែងមួយចំនួន2ចែកតងអំពីគុណសម្បត្តិរបស់ប្រសពគុណធម៌របស់ប្រសព ก็บ้านดับปีมะฟัลมิงดับประวัติรูปของค่ายบันมินนี่ก็บ้านยินยนบ้านเชียบบ้านดังไฮไปแล้วขยมกนานจองกรองปทอตัวเจ้าพระองค์อนุทัยระได้กงแกรขังกาดกินะคลายคลายนับปัญหากรรมฟัวนั้นมันคลายได้ยินยมอาจแวงจริงได้ ไอ้อธิบายนั่งไอ้บานเวรปึกหน้าพอสำนัวพัวไคลปันสมอ้อยอนุทัยโอนนั่งเรียบรอบไอ้อ้อในปิธีบนสอบนี่จังตัวท่าพระสมาสัมพุทธลูกบานสำแดงให้เกิดจะคือหลับ แล้วขยมกนาฟอมออยพระอนุทัยเรียบรอบอธิบายเปียกกาจะคือปรับตาในนี่ที่จำเริ่มประปันแมนจะตรองนั่งพระอภิธรรมการจะคือปรับเปียกตรองอภิธรรมแล้วฟอมออยพระอนุทัยโอนพระบัตรมาสกาหายอธิบายการจะคือปรับนั่งอภิบาลตุลุมตุลี อ้อยประคุณมันจากกรุปองเหยียดโยนังบานเจียบปีเรื่องการจัดคือปรับทางบ้านยุ่นหลังปีในพองสมรับในนิมนต์เรียบรอบทางบ้านบอกเปรียกรูรัตนวิสุทธิธรรมปองบานปามเนื้อธรรมเมียบริยายคลาคลาให้ประตอบเมาส์กัจจการกรรมที่บนนั่งคือโดยเหยียดโยมเจียบสลับไปตาปองก็ลูกเรียบรอบจานให้มาอัดเรียบรอบเตี้ยก็โจลเตอร์ทอตันมาดอง ปัจจัยตุนตมหนึ่งนั้นก็เวียนการคลาคลาได้มันจะมันแมนบานในทางใหญ่แต่ทอต่างอ้อนั่งเจทอจรานหรือไม่ทำแมนเน่ทอนั่งก็เวียนแมนต่อจีริลจีริลหรือกระทำเวียนแมนต่อไว้ต่อไต่กล้ามปีกาจีวัตรรวนเอาไว้ยังนั่งไอจังขยมประกาศนะถ้าเพียบตัวทานหนึ่งชลายกรันแต่สมสุดใดกรุปอันยัดคลาคลาถ้าทอมมาได้การเรียบรอบเต้าเวียนเหมือนบาน อ๋อสิกระไดอย่างมามาได้มาได้เนาะก็สมปองอ๋อโลกเนี่ยสันดับตรงอ๋อเพื่อการอนุกรุปของเจ้าปัจจัยหนึ่งเชียร์เยี่ยมชลายบำเพ็ญตัวตามสติปัญญาสมาได้แต่เมียนแต่อาจจงจำบันทลายจังเด็กน้องประพุทธศาสนาอย่างนี้แต่ปองสมได้ยมปีทอบุญยางจีดเจรียบเจียทิมรณะแต่ประมาทไทยลูกหลังทางเก้าจะชื่อสลับ
chân cao ni cứ chia phía xa khăm ai dưỡng bộ prai chân phí bà lấy thả chiệt nâng anh bà lấy thả chiệt tệ bà nâng khăm ai dưỡng mình thì dùng an chiệt tệ để khăm ai dưỡng thì dùng an thả chiệt ở đây tì hào được khăm ai dưỡng thì dây bị thả bỏ tệ chiệt kê mình đai an thả bỏ chiệt chiệt tệ đề mẹ nế kê mình đai an bỏ tệ chiệt tệ đề kê mình đai an thả chiệt tệ xa thế kê an thả chiệt xa kê an thả bụi xa hay chân tử nâng kia rồi biết được kê an mộc hời ai bà lấy chia tệ nâng của prai thật cao thấy bà chia nâng mình đắc ra ấy thì đắc thật chia tạ nâng của cung thật prai thật cao tài bình thật bà lấy cái miên về giữa co nâng của chia chứ đâu chẳng dương mình dôl về giữa co bà lấy khá co bị bạ nâng dôl tầm nâng ai chẳng bà chia tạ nâng có prai thật cao ai bà sân chia nì dây bì đôi chia thật bà bổ rõ tâu tha chia tao tâu nâng nông sạp thì xa bà lấy cái prai chẳng ai bà sửa trây tâu tha thật chia tay rư thật chia ta tâu đột nhiên nhôm thọp sẩn đáp lư mua niên sổ chia ta đấy sổ chia ta nâng prai thà cầm nát sổ nâng lõ ta nâng cầm nát nâng prai lư sẩn trầy bán kẻ hao thà chia ta hay bộ bộ rõ tớ thà chia tao tớ bà lấy bàn máy an thà chia chia chẳng tới chia ta nâng thà chia chia đó nâng bàn thà mua người miền này chẳng chẳng chia ta chia tao nâng prai thà thà cao cả nâng tham ái chỉ phía xa tham ái dương sọt xa tại bởi dương prao tờ tam vê vẹt trả nạ sạp tờ tam phía xa tam thần nạ bộc quân bộ prea mạ sát bà sốt riêng chở bót riêng của ma rấy kê mình hao thả cao tế kê hao thấp bà sốt thấp bà trung chập bà đệ xoắn thích kê hát xung xung phục xung phục chân tàu chân bàn mình tì bệt ở lâu nâng cà nà kì tì bệt nà miên ai kê tê chmô bà sốt bọt bán kê đạ thá mình tì xung phục chẳng bệt nè đại ớt miên chấm óc kê đặt tập vào hụt xìa ba lấy chơi cho sân tàu ấy bỏ bệt nó bị chùm niên khang chấm óc khang bằng cát cái tháng tí sầm phục nước ban đây thay chui sầm ra câu nâng ai sầm phục nằng sầm phục nước có phải xa bà lấy một cái biết thả son thở vẽ prai thay chập cầm nát chẳng bệt nâng cứ thay chiết nâng cứ prai thả cả hay bỏ ăn sầm đai thọ buồn nâng cá chả chư sả chẳng bịa chia tạ prai thà cả đập bịa tha chừa ria tham ái có prau bịa chừa ria đại đối thà chả chư đồ chả chán vây vật tận nia chán tham ái thả ô quật chả chừa ria hai quật chừa ria cầm ria hai nó quật chừa ria phê hai dương thành chẳng dương thành tất có sát bàn tài bịa chừa ria nó bị phía xa bả lấy thà chừa ria hay bậc tham ái sọt sát thà chả chừa ria nó prai thà chả nè bản thân mình tập bản năng thế bản lấy nó miên chia ra thế đầu tiên bị chụp bịa thầm mỏ hơn là cả phải prai thải chặt đại đầu tiên tập bản xong để buộc dù buộc nông vây chặt chứ cái hào thầm mỏ hơn là cả bị khâu chặt đây đó là bị khâu nông buộc mình cái mây cái cẩm lo ấy tế tầm buộc bị khâu cái hào thật tệ hà rẽ bị khâu thà bị khâu cẩm lo hay thà bị khâu mày ấy bị chăng thà mấy bản lấy cái thằng nở vẽ bị khâu nên cái miên này bao cái xây chăng nhiệt nhiều đó là bê lạc nông phía xa mà hoa là cả bị khâu thật bị khâu cha hình chân đôi bị quân xong nhưng có chưa bị khâu cha đây chưa bị khâu cha và xa bị khâu bùa dù hai ơi đang phải chân của chán đang và xa và xoan nâng của chán nâng hào thăm mà hoa là cả bị khâu thật bị khâu cha cho bậc hăng thế này bậc kê nẹ pra phía xa khăn xâm ba thế này mà hoa là cả được chụp phía xa bà lấy thầm mà hoa là cả nâng kê pra bót à lẽ bà nạ vị phọt bà tha chia bạc thầm ai bót thầm mà hoa là cào chúng bọn bọn à lẽ bản nã bị phớt thầm mà hót là cả chúng bọn mà hót là cả những cái khăng prai thầm mấy mà hót là cả prai thà bò bật một cái ban mà niêu cả ban nê cả ban hay cả ban chân bờ thà mà hót là cả bò bật bị khâu cha bò bật luộc mà cha cả ban đó là bịa thân nê ní bịa non à lẽ bản nã bị phớt đấy thì prai khăng prai thà cảnh chả thầm mỏ thầm mà hót là cả bị khâu thằng nê bị khâu cả cha nè prai chân của tập bản bản đấy dương prai non nê của rốt bịa prai chân tề chẳng bị mà hoa là cả nó gặp lại tại cha đấy tại bỏ ăn lược do mà sầm đan bị chữa ria ní bị cha ní ắt vô bị mà hoa là cả nâng tề bỏ ăn vô bị thay chữa ria ní để prai máu thải cha này chẳng cha nó vừa miên tam lủng đạp tại tiết mà nâng rệp rọp thải bị thay tiết bị thay chư bèm hà thay lục lương lang thay chư thọ tị bấy chư chư nó vừa bỏ prai bị phía xa và lấy thập chia thị và lấy thập chia thị rứ có tha bà lấy tha à pia thẹ của bạn á à pia thẹ nó có dương do mà pra đôi chụp phật sang bề mặt sát ấy pra ta bề trung à pia rứ có tha
bà sạch quý ấy tốt thà bà chuôn của bạn á. Bà chuôn của bạn bà thà à biệt của bạn ấy bà bà xong thì nhóm bà thà à biệt. Nó à biệt nâng bà lấy à biệt thè nâng mai an thà à biệt nâng. Ấy bà cân ông bà lấy tư tây tiết thà chia thị nâng của bà thà à biệt. Bà mà thà chư chẳng đài. Hãy thò tì buồn nâng bà lấy thà mẹ ở nạ. Bần khả mai dưỡng bà thà sạp. Hãy khả mai mẹn bà thà sạp mùi nè. Khả mai dưỡng bà mà nút thà sạp. Chốt bà sạp bà thà mạch nhìn nhộn. Ngọp. Rồi nhớ dây dây chén mẹn ọt chén nè. Còn sạp đài. Bà sạp còn đăng thà ngọp. Đuôi thà dây sùm xăl ấy chân chó. Nâu quá tà tinh mà hốp tà rơ ấy. Rơ tài xà mẹn ấy. Dương hào tay xa này nâng hào tam bổ ra đấy bà nà thamam đăng tha tay xa nâng vô Việt Nam đó bà xong xa chạy vì Việt Nam còn đăng tay tay nó nè còn lưu dô chân thái ấy cho bà can triệt xa bị kì bà man men thế về bổ ra nó lộn dây chân dù hai nà bị bụt nè sau nè tiên chắc chắc còn đây là hiền dây tháng tờ rơ tình mà hộp ngọp ấy còn dây trong việc rõ sắp cả tháng rồi à tay xa ấy chúng mắc rơ tay ấy tay xa tay ấy dây bị rương tay xa nâng tôi tiết lột xây xây nâng căn xa đá bắt nó trả nập lịch luôn nập sống bố căn xa dù á bắt đầu bây dây dây thay à chẳng hành tay xa ấy chán lột chơi xua ý mà hôm nay để ớt chết xong xong xay tinh trầy ngọt ý thế mấy cửa trăm bạch xong xay mà rong ơi cái tinh à bà cách mau ấy mình ấy nó đây lột xong rồi tôi chán à bà cách chẳng ngọt hết trong cái bộ ran tham mấy tháo đặt khăn này à cha si bà trầy soi cha chăm tha chẳng à cha gì chi si bà trầy soi ấy cho tôi hiên vô trầy ruồi nè mà dương sầm sẩn là hay bịa nâng ban ta xa tương vương ngọt bịa tay xa đấy nhá anh nâng bịa mình nút thật sạp hay cho bộ bịa bị ruồi tam và lấy tới tham mẹ rồi nè họ bị chọn tha ở việc bị ruồi tới tham mẹ rồi nè thiệp họ chọn tha cao tham mẹ rồi nè cào nè bắn vào đại mình thả cho nó thả sau ít tít bụng cột chúc bà phật sáng thả sụp cột nè chúc bà prem hai sa tỳ gian ní thả sau ít prem vì là lại nè bị prem mà sao mấy sa bà thằng on hay phật sáng còn đâu prapi ba mươi tiết hả anh nết chật thóm rứ anh nết chật cam ban đây thả cam để viết mình tiền anh nết chật thóm ban đây thả thọ để viết mình tiền cứ ban đó cả bài thì hơi chẳng phải anh ấy chỉ thom của ban anh ấy chỉ cam của ban, phải sụt cút của ban nông của sòng, còn nếu bờ bềm hạt sát trùng riết ban hào thật sói tị vùng cút, ấy bờ chia ong mà cha nè ong mà cha riết sát trang sát trai dụ quẹt sát đây mình trùng riết mình sói riết thế mình phải thật sói tị vùng cút từng sông đấy phải thả sụt cút đài, nè nông về miền tam tụm rùng chẳng nè nhận nhóm cả nè còn cha. Chẳng biết ní, mô bì bà lấy thà mẹ rần nạ. Thế nông bà lấy nó vừa miên bì đài, bà lấy miên bì mì tiết thà chỗ tệ. Chỗ tệ nóng có prai ban thà sạp đài. Phần tay khá nông bọt bà lấy, khá nông cùng bì đi cá, phía chá lục dô bìa chỗ tệ. Tập đạc tà lỡ, bà bố, áo bà ba tì cá cầm nà ớt, đôi chì bà bố. Tì bà đà nó cho kà mà vẹ chả rã xua nó, bàn kì prao bìa thà tì bà đà chỗ tệ cứ có mai an thà chỉ giọt nâng. Chà chà bởi ra nó ăn cho giọt nó trâu ăn tôi chưa sở giọt tờ tiệt này tam bất bị nó mến sở giọt tê cứ chở giọt nâng chi phía xa sang sở trật cái bộ prai trên bị bà lây thả chỗ tê nâng thả chở giọt hơi thả slap hơi thả lia chạy hơi chân tâm hãy chê bà đai cho ca mẹ nâng cái prai phía thả tiệp đai chở giọt chân kìm đai ra thả tiệp đai slap đi dương tê không có bị bà lây phút sạc sạc nô hơi cái prai phía thả tiệp đai chở giọt nâng phổ hốt đó nhiệt nhôm thật hơn vì lìa rìa trầy dục tao khơi đuông cài đâu việc lẹ đôi ách cài về màu trong sân ốt bò lư về lẹ mặt đầy nó dương đồng nên thả ô tiệp giọt hào tiệp giọt nó sẽ tiệp cứ tê và đa nàng ai cứ tê và đa chỉ giọt bạn ấy thả tê và đa slap cho mà chạp cầm nát nó phúc mà nô nó dương hào thả tiệp giọt ai chùm nưa khăn ông chun chiệt chân cả nè kể khơi tiệp chọt chân kể bon kể song sa cha bát na cu song sa chuộc kia cầm ơi bay ấy chân thâu khăn ai chơi bát na tao ạt tiệp bát na chỉ giọt tao anh bát na hỏi bay kia đây cho chun ca kla miên pi miên bay nó đâu kể tam toàn chọn cài đâu là bô đai đây chẳng ạ bon là mấy cái bon song ở mấy song vẫn vì mình dạy sật từng ao tiệp tiệp chọt nó vì chỉ riêng tiệp bát na bon này nọ vì ạt kẹt tường riêng riêng song sa cha bát na ấy thế chẳng bịa bà lây thả mẹ ra nạ nâng prai thả sạp thì chẳng bộ mà khẳng đàm bênh cùng ai bánh mênh tầm riêng rô bịa bà lây tạch tích toàn bán bò rời dài ở chùl
Thầy bỏ ăn luộc lực mình thả ôi phần vô thả cao ớt. Cao ớt nâng miên tục mạch. Thả cao ớt ní bỏ tam ca sắp xa được nhóm gần à, an sắp đạp lạc mau. Có xoay vô lần phí sửa trây mà đai miệt đạp xem xếng. Có khơi thả ca cao ớt nâng mình mến chỉ rước nghi sửa lấy tì nhật nhóm bột bỏ sát cả nà cùng chà. Vì bước bị thả cao ớt mà mát sửa sửa xế sửa như vậy nè. Phần tay nụ bếp để cao ớt mến tên nè đã bị bạ nè nè bạ chừng kì. Nhật nhộm mai mai bạ chừng kì. Nè tích xa nó ngọt tuần của bạ đó mai mai thế nè. Bạn tự tích thêm đá bạ cao ớt con bạn mùi thế. Con kịp nhau trả ớt nà xuất tạ con kì thông ớt. Thầy bạc rù nụ cún nế bạ ơn khủ dương nế. Bạ rộp tâm mà sọc bạ tí lúc cũng bua xong ớt thông ớt hỏi lâu. Miền đà là nơi xoá là bạ xong chá chá chừng non ớt ma chừng non ấy chìm trây xong. Đại lục hào pra thế nâng buộc bị bệnh nụ con cha hay kào bị nâng bà xong. Chưa bị xếp xong vật sợi chốt dưỡng. Tông ớt mong sất tạc buộc bị bọn trù ba chập bọn này tông ớt. Sợ con ấy nâng con ấy. Bạn nâng con kào sợ bọn đôi khen nê. Ất miễn bàn bà cao tòa bộ bụi thế. Bạn ta chui bà cao chui ọp rung chui nè non bộ bụi bàn chỉ xong hơi. Tâu có nhà ta mạnh đa vật xem xe nhảy cung. Riêng số tổ miên ốp bà chia miên chào thì ca chui ọp rung bà thèm nhưng đâu. Mẹn hai lúc bố hay bà lên cháu là con bố hay miên cháu thì cái nó chùi. Hốt ta bà ông mà ông ấy mà sợ bà nó nà mươi chứ nè bà ông ấy nghĩ thế nè. Tại cháu thì cái mà vọt vọt bê khá cháu ở khá cháu ở khá của vi à. Cả vi, cả vi bà cái hả, dường dây xa mấy nhà cả vi có ba là. Nhật nhôm khá con tập pi nế trong vô lúc á. Hay chẳng rõm cháu thì cái cực rõng chẳng mẹn xuống lê. Chẳng ảnh đến dây rương cực rõng chẳng cầm ai bay bì rương thả rương cao thứ nè. Chẳng nè đẹp bậc cao mình chứ miễn tệ bỏ ăn ốp bởi chia hay nâng ở thma ấy tê cháu bà thịt ca vọt ấy tê để bàn con kể kì dô mộc nhớ nó còn là bóng bù hỏi cao chì con sơ nâng ọt thư bù ọt bà sốt ọt vi tình yêu chẳng tê vi tình yêu tạp bếl ọp rùm này nòm con tài chung bú ca cao nục nông ca xùm ra rồi bó sở trây chi miệt đá vi mình men chẳng vi mình men nghi sưu tâu tam chẳng ọt miễn tê nhật nhôm ấy bị bạ vi tình yêu nè. Bố bố phụng vốn khai đập ngay có chữ rương lùm bà. Mà nụ bố xa mây ở lâu khá bố bố hòa ngay. Nhật nhóm đại thư nhé. Bố hòa lâu bố bố hòa ngay ớt mình vốn khai đập ngay cho nghe. Hay đợt lưu kì tha. Nếu cả lô lá ông bố thông chân tấu lục hưu lược mình tha. Nhật nhóm bọn phê chạy khlang tấu đòi bọn dư dư lục đốc thật bảo bố. À thò vì mình thông, à chùm nè vì mình cá ơn tập của anh. Thì tôi này tôi vĩnh. Anh đang vừa mùi á nè. Mùi tiết. Bà sọ nè. Lưu bệt này nôm tháng của thông chân sọc hợp hiệp. Thẹt thôi bà chờ mốc nâng chùm ngư. Không tỏ hát bàn. Hát bàn tốt ba linh xây. Thẹt con. Thẹt bà hai cả lá màu. Ất xăng bàn không quý pháp bì màu. Hãy sợ của tôi nè chăng năng. Sợ tôi nè rút nhận nhóm kịch mơ. Hãy bỏ lụt vô lại tràn đôi lục hưu nụ con má. Lụt vô chóng lên lục than lục lên miền xa cho hãy lụt vô lụt bếch. Xa cho hốt cho anh cha hãy. Hãy đó là nè nó lên tòa hát bàn đó cả là mong anh quý phát trong phỉ mong ấy. Vì tôi rồi sợ ấy nè. Vì sợ một toán nè. Toàn sợ thì chẳng bạch như thần tích tính thay em hãy ấy nè. Chẳng đuổi thạm mình sợ thì bố nó ngửa khăn phê chứ bố ấy chẳng. Còn tại bố thông và năng hơi mình và bạn đó bố sử trầy tiết á. Vì bố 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 rõ thông và năng hơi đã chê tại chỗ. Đã ấy của bạn, đã có lần của bạn. Đã mà tí, đã hâl, đã sạch của mình, cả lỗ trẻ bạn này. Ai mày mày sợi sợi ní quật mình đã bàn chẳng nà. Tạm miên cô tông, trường hâl, khlai, tôm. Nó phải giát, nó trường sổ văn xinh xinh, phải giát. Trường này đã biểu pháp bó đã sốc hợp hiếp tiểu ruộng. Đôi thả hai khá phê lệ hộp tao quyền nôm ở mình cầm đau khá nông tây khá nông ao khá nông trung nâng. Khá là việc bác bó là sốc ở phía côn. Phải giác ớt hiên hộp tê phê khá là mất việc liền đài. Tại mình hiên hộp mình hiên phía xa tê. Chân thương cho vì lũng bác tăng tập vì môn cao quyền xóm thiếp lũng bác máu rồi tờ hời. Hãy đón một phê cao nó vừa rớt tập vào bác tờ tiệt. Cao nâng tùm rôm cao rụi mùi mùi nhiệt nhôm khá là huy tình yên nè. Chà bị đàm nâng dây mộp nâng chùi cài cho cài là nâng tùm rôm tà mau mùi mùi nâng là khá là mau mình rút cả lạp lương ấy. Khôi từng mặt ai từng phôn ấy chẳng tàu bị bổ ràn nô. Đó mà lâu xa mây ní bà chạy kể tế kể vì chươn lươn tách bà tha xa mra mà rút bà sốt một ban cao tình chanh tiếp bếp về. Hãy cho à về nâng chư ớt nhận nhóm. Về tao chư ấy. Chư về tình yêu đấy.
Vì tình nè, bà ba thế. Bà, hay bà dây dây thả ọt ba chẳng phô phùm đồng tiền mới chẳng. Lâu bà thả ọt ba xa phô phùm đồng tiền mới. Mà thả đầy mẹn xa rùa lê ta mơ. Hay chừng vì tình yên á, bà ba nó phân xua thả. Bà vẫn đang hay chào câu nên mình chào tê. Rùa tài chất mê ta, rùa tài cạ rồi na. Chẳng hay trom ná, trom. Chẳng cao ớt nâng bà ba nó bà ba sợ trầy chìa mẹ đà nâng chìa. Nẹ tìm mùi bà ba mẹn tên chẳng cả cao ớt cứ chỉ rương lúm. Lùm bà, hay bà tiên chìa đọc lây một tách. Nhiệt nhóm tôi lọc lư rương bà xây và ly á. Bà xây và ly ní phê lên mà đai quát bà phú á. Bà phú át cáo thế nhiệt nhóm. Mẹn đôi dưỡng á, mẹn bùm buồn thai chăng bàn chư phú hết á. Bà phú á mà chá nám át cáo. Bì chá nám át chư phú chìa tốc á. Thu át miên phê vết vừa lâu. Át miên ê câu mưa á. Tốc tốc tốc. Bùm bà chá nám nhiệt nhóm. Tốc á. Phần bờ chân em, buồn nó thông nè, đây ấy, phần vừa ớt thơm chứ, đọc biết đăng thầy chứ bùa chèo chèo. Rồi chứ mộp mà ông ở chăm, vì mộp mà nâu ớt mà ngày ớt cả ớt. Chứ mộp ớt đàm tật, hư cho thư láng ớt bà chạy kể tế, ớt cả ớt. Chứ mộp tàu mau, đó là đây cái cửa xa cái tay ấy vừa tàu. Ôi chứ mộp tàu tiệt vĩnh chứ bùa tiệt, tàu vĩnh chứ bùa tiệt chẳng ớt cả đấy, vô dì mộp mà nâu tiệt dưỡng châm chứ mộp nâng tiệt. Chăm gì một nó bài tập rất là nghiệt nhưng rồi ngày chăm mưu phun chư phu mà mán chăm thom thom là chư phu phun bật khải hay à cao mà hơi nó cao mới chụp nâng thui em mà đai nó ta lăn tăn nó phun bật ngày tiệt gì một tiền mà bà có cho ngọ ngọ hay đó chẳng cao đó ruồi nên nó phun bật ngày tiệt nó miên ba vì môn nó ba tăng bị cao tiệt môn mà thục run sạch từ cuột đó. À, nâng bà tâm bất bà tâm ớ bà ràn chà chà nì dây nâng thành chân phân ở thma sẵn sàng chêu cưng cái nông cái nông chiệt đọc cái nông có bì thòm bát thầm mẹ nè à rương thốc rôn cực cuốt nâng rương bì khâu ổng phân lọng nè à rương bà xây bà lý tẹ tương cho môi nâng rương để cao chếp bà rìa chia tộc quật nà cơ kê ọ phân phân chân nằm nó vẫn trâu ạ hay đó chân vừa miên ba bà cam nhấn chân dây dàng khá lây mà bình thả đôi xa tay bà ba cao nâng ở chân ca cao chư chỉ rương lùm ba. Hãy sửa trái xếp mình đo thay vào bạc, đo thay nâng tay còn đâu tầm mình sửa nọc sọc sửa thế. Chẳng chỉ tu tốt yếp lùng bạc, các mình khúc sửa trái nó phê xâm rạc bọt. Hãy rương ní bỏ rõ mình nghe chỉ điệp chỉ điệp ba nê, vừa tâu mình rồi. Ní mùi, mùi tiết, và bạc đó là cục chia bây đà. Thôi mà đá phê đê bộ quân chư phô xâm rạc nê, nó mình mê nè các tớ vừa khoanh tay khoanh chân vừa khoa vừa khoa rút lạch rút cao hay ho sửa vây sửa sắp bay sắp giáng. Ní chôn phỉ bạ tì pì chôn phỉ bạ tì bay dây tà rư thả phục mà đai bom mai âu nâng và ba đo cầm nhiệt bom pháo được cái chui khoa khoai nâng tập phương ấy và la ấy sập cột được cái chun tàu pe tàu ấy năm sầm tàu sập bay sập vàng rư cái than nữa là cái chui tăng bị lôi cả thà bị ca tiết xuất tài lương chấm nái xuất tài lương của ba thơ ở cả đó cái chui nhé ca cát mình men chỉ lương nghe rồi lời ca cát cứ chỉ lương phỉ bạ. Ngài thoa tí bí chờ rìa. Chờ rìa nâng bà lây lục tha chờ rìa prai thạch chá nâng lục rộp tăng bí ạ chá mà đong tạch tạch lăng tâu. Phụ hiệp hiệp chá rán vì miên mà bí ạ tạch xóm tâu nâ nhật nhóm. Chẳng chùm nuôn mười rơi việp xóm bí chùm nuôn cao sắp phẩm buôn thay mùi màu ảnh ban mà rồi. Chẳng bảo vệ ọt miên à mùi nâng tế vệ ọt chanh mà rồi tế. Vệ ọt miên mùi vệ ọt chanh mà phôn tế vệ ọt miên mùi vệ ọt lăng bí bay tế. Đôi chân này chỉ riêng nó mình xóm tăng rõ ngay thì hơi nhận nhộm xóm tăng bị tự một cao nó chập đang thông tích cho nâng hào thầy chỉ riêng biệt biển tạch. Vì vô tình yêu lụt lo chùm ràng tạch cho thông tớ vì tớ chỉ có mống cầm lọ. Cầm mống cầm lọ tớ vì tớ chỉ miên đây nó được chỉ vầy tớ vì tớ chỉ vầy cả đà, vầy cả đá vì tớ chỉ vầy chạc. Thấy nhé, đó là chạc chập đám và bà ơi. Đó là chạc tớ cho nó xua cái này thắng mạch hơi ở lâu. Nè khắc hình một cái này chuộc cái này sờ xua cái này. Ý bọn anh ở lâu chạc trớn á. Anh dây nó bắt tập chất mà chuộc nó ọt từ xa thả khám mến thả cha chớn á. Anh khá nếu luộc bình lưng trong si bình lật ỏi. Lúc bán kì thả khám mến con bác đó kì thả cha chớn ủi. Ôn chất sẽ đâu có mấy chất mà nữ. Chân mà lo hói về bị bạ này. Nên người nẹ khá chuộc nó nhé. Khơi anh cha tâu bị bạ nè. Mình sửa thì hãy đó là cha nó vì chị phải cháy nôm ỏi từ đó. Chị thị từ chư. Vì bố mà nụ nụ bị khám mến. Thả khám mến của chê chư đại tay kia rồi chán. Khám mến sau có phép lõ vì nấu chư tạch. Quân tạch cha ni. Đôi mình lược lên chà nà thì ta đo chà hai nữa nè có chữ. Lâu nè, khám ơn vì muốn sâu lưu sâu chư ấy nè. Có bè phổ viên chân sở lại ớt á sâu miên ấy chân chân chờ chà chà. Lâu ớt ấy nhìn nhóm xua mở. Mình chư có bè phổ viên của miên. Ây, bà xong nó chờ nhìn kể, hôm nay có bè phổ viên nè. Chân hàn viêm tiên viêm tọt đó.
chẳng hạn là nghĩa cho ở tàu bồn cái chuồn cá cái thứ mong đắp chăn mong đắp nấu bớt cái thứ mong mình đắp chăn mong mình đắp với viêm tiêm viêm tớt dù chút chút cái bẹ ở chẳng ai thứ nó viêm sâu rồi chắc mấy nhiều màn đại phân tế tại tham việc phải chạy việc cuộc sống cứ bị chập đám tâm phí chắc nó bị biệt biến mồn bán ai thứ nó bị biệt biến tàn cào chẳng việc tàu chỉ trừ ai đòi trừ tàu trừ đây trừ chương trừ chấm mót trừ nè trừ thì chia trừ ấy sao bài sao giá khác về tàu chia thì chia nguồn phân này tham tham viêm mệt nguồn này nắng thằng mỏ mẹ nè thôn ấy là chị phần nâng đại có thằng mong vậy ọt lư hay vậy chẳng đôi vậy đam lục phụ lục ao dương nâng để con song dương môn lục rồi con đứng lục chị thôn chị phèn chẳng đây ta mà tha dương trong vậy tàu can lúc to là tu lục khàng khàng tạch hay bây giờ vậy tạch tạch tàu lục sao ban thế phần tay để con song lục miền à chia sai phần tây là o mối phèn này thơ lục lục sal lực sal mình ta con song lấy chia phần song đây chặt sao sở lãnh cha nạ cam ca và xong cao mà vát đôi tha sma thế này lục chất sma và tây lục lõ là thầm á thơ lọc bùa nâu toàn cho non lục toàn dây tổ lục lư mấy tổ lôn chơi bà canh dương đây hát đây hát chơi bà canh mùi dương đây dương chồng làm lọt lục quýnh của bà đây hát chơi khăn chơi bà canh đây chẳng thế hát thầy lục thà lục khăn nông chất lục mình dây gồm đắng ấy nè bần quân thầy chồng dây phía ca rắc hàng cao lục ớt đây hát chơi xùm tay như chơi ha lục ăn và tây ăn chất dương dây lư ớt miến bộ ca lục đăng thà lục tại chị mình sâu và cài mà là hai lục toàn tại dương dây lừ lừ đó dây lứ lục đối chuyện mình và can ấy đấy tại bộ mà bên thai nhiệt nhôm dây dây mà chỉ nuối nước men tại địch quân xong thế tại cha tấu nè khác thiện chớn chớn chập đám thì chị nó sau được nè đọc sau tấu con trao dây là môm đập bàn đọc con trao cái dây kháng thà kê sầm lọt nè anh nâng chuồn các thằng con thằng trao luôn ấy thà kê sầm lọt phân là tam bất cả cái dây là môm anh kết à hả hả tham ấy hả thấy bên liên tàng mẹ nắng mà ôi kia sầm lọt rồi đấy tôi là đặt một bên nhôm tay mẹ đòi thả chồng nó cột kriệt đấy phải đó là cột kriệt nắng lư cho bạn à mơ mơ hót lư ê nắng đằng chòm gì nè khá thế nắng tàm mà tuột giờ tục nè giờ hạ hai nia đây thế kịch tục kịch máu mà ruột mà đấy hay là thà nắng còn mà đưa à cọ mọt tiệt thầm anh đừng dây môi mai âu thầm anh nhôm mà thầm anh nó có ắt chân dây tít tít đây tầm lộ thầm anh dây tả lư lư dây tả khang khang châu bờ yên sơ nó có chân đây dây lư lư khang khang dây to là khôi cả co mua vậy miền ấy tục bẹt kì vẹt tịch bẹt anh ấy kì miền hào cắt co nè kì vẹt cắt sạch nòng co bờ cắt co cháu ngọc bạt ở ruồi tự vẹt cắt sạch đồng bông co nó trăng dây bẹ nó khôi rồi xăm một dây chân bẹ đây sơ chân bẹ ba chỗ là ba tăng ba chập bàn nâng cứ chơi rìa nó mà chia thị chẳng ai cả vì muốn mà ăn trừ phong cò nâng đọc về là dụ trần tích trừ cò đẹp xe nhất nó bảo ăn vật dương mà ăn lấy lục trừ sẩn lại ấy lục xua lục tâu lục thập ở bạn nè ấy phải chôn lục bong sai ta mà chăn ám mấy bờ dương dây thà ở chặt kháng mình kháng con bờ à biệt châu thứ mày bờ trừ ấy đâu bờ cay gì nè lâu ạ chăng à chặt nó yêu cầu vì mình nghe xua cha hôm nay cũng ngất từ chuyện của thằng ấy đó là pel mình trâm tâm năng ấy à cha chỉ liệt thư tiệt bồ ran tha cô cha xa biệt miệt đàng hỡi liệt lường lùi tiệt mẹ nè bồ ran dây chân à chân đó là pel nia chơi chú tràn tới chân ngư hết tràn tàu chân cao hết của ba cha của ba thư rất tài bị bà hãy đó tài thiên từ thọ ti buồn đại môn nâng bị chư chư xăm đang bị chư tay tàu chư tràn hay à chư nâng khóc bị tinh nhảy van tinh chạp hôi nhiệt nhôm á nè à tàu tinh spay cái mà cả lâu cái tha mà cả lâu phèm quan nâu to cái tha cái buồn quan phèm ba nè hay chư pè ta chạy ông anh ở liệt cả pè liệt tham lơ chiết khanh lơ chiết to ắt miên từ trâu dây thập pè ta hú quá cùng chư chờn với sông to thái chư tập pi mốc ba nè hay miên to thay chân ấy bờ cái thai chữ phèm mốc cứ phèm ơi nè theo anh miên to thay pè đây nè tôi mùi cụ pè ối cụ ơi nhóm công chữ chèn với chữ tập pi mốc con ta nữa ý gồm tài tao gồm mình ruồi nè chân ta chữ của bà ơi hết đó ta chữ xong cái này tràn tấu thiên tật đó thọ tì bốn cứ mẹ rần nạ cứ ca slap vì pro ca slap nâng ca nè đó là chữ chi riêng chia thi trong việc viết biên mệt tên việc đó là ca slap ấy một lần slap đi mà nu mà nẹp nẹp vì miền cam xanh xanh kia tùm rom slap khá là bị bạ nè nhiệt nhôm bị bạ nè
là nâng chư du tùm rộm sạp này để con dưỡng có lúc sọc hiếp sáu bánh mình chỉ du má này bình đẳng lục tầm nâu lực kê tập vào màn ngay này chân có nâu tài ai chát thập vào ba là chân đấy có đoàn tham mình về tình yêu bê bánh đấy có nâu tài chịp hiếp lùm bàn chẳng hỏi tùm rộm đo ca sạp nâng vì ba mà chát luôn bộ côn nâng mà xa ta hời và tòa bì sạp rư tha chậu tay rư tha sụ quất anh ấy chỉ thông tao ấy cháu ca bị ba đó con cháu đó không cửa xa sắp đó sạch nhất đó là cha cả nạ cảm cá đó phải sống con đồng gọt chập đám miên túc miên lũng bà nữa đây sẽ lánh cá chất lũng bà tan tăng bị bố đáy bắt băng ốc bột bắt băng lục tà bắt băng lục phụ bắt băng sạch nhiệt bắt băng lục cử bắt băng cháu à thì cả bắt băng của sống nữa sẽ lánh cái đáy cá túc bố tay sẽ lánh nữa mình sẽ lánh tìm dấu cá túc tế nè để khoa học kết bị vót bắt băng cháu thì cá chập đâm khoa học kết ôm đằng bàn để nè chui vót đằng bàn để nè phơ đập nòm ấy sập cục hầu hái nâng suất tại riêng lủng bà đo thứ cam thì bon mùi mũi có men hương sủi và sân giọt miên để chui chặt chay thế câu vợ bà đài trắng về khoa thằng má thì cuốn chặt ôi mà chui chặt chay đập nòm đó men thằng má nâng chê ấy tại anh thứ ấy tại anh cá tê bàn để chui prap khoa này nòm khoa phần nâng anh té ca nghe mà chấm luôn từ nâu lười dương bóng con con chào nên dùng chui kia năng ai thế nhé chẳng à tục lủng bạ năng bon slap bon sọt nấy cứ chỉ bon mẹ rồi nè tục chẳng nẹt mau nấy cái mà rụng lệ tục cái mà châu ruộng chạy rụng lệ tục men mà bẩn thái mình tục tề chẳng chấm ran tơ từ nhiệt nhôm tha năng ấy hao tha sẽ đi lủng bạ cào chặt chân slap năng ót miên sơn nóc sập sủ lấy chi và bạn tổng chẳng chấm ran tơ sơn nôm tơ tập chặt nhiệt nhôm đền trên châu ruộng thả bon rụng lệ mẹ nè tục chẳng bậc cầm cua xa sao từ tua ban đặt đòn cái đây mình đặt đòn cái đây công bậc căn thằng thằng chả ăn vui dương mau lấy tục công giờ tục mà bị chọn bậc thay mà cái này tiệt công mờ mau từ bên ta anh từ chỗ bồn lục ta vì bị ọt hào si bò bị ọt hào quỳ bị ọt đầy đồ ứng tiền giấy đam cái này anh nâng bắt bình tục ơi chả bồn này nâng thôi ơi tục chọn lựa tục ơi chẳng nhom bậc căn này mà biết chỗ ruộng bò sai sầm đai bậc nét bậc kinh từ bậc ông cứu đầm bay bậc ông miền đại ca mình tỏ sôm ạ nam mô tịnh niệm.